Nice gelir herhalde. Hoş geldin. Üç blogger mi? Üç fermer. Бизде қазір отбасылар қора салады. Асығып қолда бар материалмен сала салған. Ойлағанмын, негізі су құятын керек емес шығар. Просто қамау үшін ғана деп. Төрт түліктің бабын табудан жарыс. Бүкіл күшімізді салдық бұл қоршауға. Көрермендер куә ғой алдап жатқан жоқ екенімізге. Мотивация болды маған. Желе жұлдыздармен жаңа жоба. Біз просто бір қой отсақ, оны қуырдаққа саламыз дегенбіз. Құнар плюс реалити шоу. Жексенбі 19:00-де. Хабар арнасында.